Kamao fofola. Koe tūtō ni ngahi pureanga. Koe whakaiku noa ia ene Afio. Koe whakaukau aha tangata o ke taawhia ia ene Afio. Ka koe tūtō ni ene Afio na o taingata. Ko whakaukau o lawi kuonga, pia taingata, pia taingata. Tala mai he palawhita ko Aisea, ko ot pureanga, ko fo i tulu tā peta. Tulu tā peta, ia pokete. Ko koe o ke o hake ai tui, ai hatui. Ko koe o ke tukuhifo. Tonga, whanua manu ia. O ke ofa bego i tonga. Ko mau manu ia ngai. Ia whawhitai a maula maari e. Throughout our journey in life, it's a bit risky. To some, they would say that's dangerous. Allowing the state and the church to come together so close. You keep away from that. Even the missionaries, when they were in London or wherever, they were told, keep away from politics. Just stay put to the word of God. But when they came to Tonga, it's different. The church and the state, they get married. They walk together. Even up to now, where in the world that we have His Majesty arriving to open the conference. Where in the world that Lord Tangi Filakepa, after the election of the President and the Secretary, General Secretary, this afternoon, they have the election has to be approved by His Majesty. Even towards the end of the conference, the stationing of the ministers by the President of the Church has to be taken and approved by His Majesty. Tonga whanua manu ia. Na o toa ki ai Afio. E mau whawhitai. Mau manofo be. Whalau Lotu be, pa mau Huufi mai ai Konifelenisi koen. E whinangalo be ai Afio. E haere e Tupou. Neango ai haere e ot muri. Kone hoa be pa moe aho. Taka maari e haere e Tupou ai Konifelenisi. E mau whawhitai ai iki. Ha mea ke fu ofa pe he ai, he ki whanua koe. Ka manawa si whoke a mamani. Na whai me kai ke lawa rea Palesiteni mo Siasí. He kuhowe ki sia. Ka koe mea whatok lalo bea Tupou. O ko abasia o tua be ene Afio pa hono Fale.
mau whaapa be ki he awhiana. Pea mau whawhetai ai eki. O whakoloa ai hoa pea mo e nao o e whiawhini. Pea mau whawhetai. Whawhetai pe to e whawhetai toka maari e uni meani kotoa pe. Pena e whatonga i beia he kau misnare. Ko lotu ai tonga, lotu a Tupou. Tapo ene Afio. Lotu ki he eiki. Lotu ki he eiki mātonga. Ke malu ia Tupou. Ke tauhi to ton ai ui mo e whatongi a pa mo e tataki o e whanua. Mau whawhetai ai eki. Kai ke mau lawa e mau tō whahatano a lotu i he whanuani. Paupe ke mau tānoa ki pōono. Paupe ke mau tānoa ke ulak whā. Tānoa ke sila pa mo e whuka. Kam whamalo i he ofeina ai awhiana. Kak pehe pea e hoa koen. Hārea pehe tamatui. Tama vinis kalau ni e. Sao te mafreo pilo reo tuita. Sa hene prinsesi. Snai takala. Hau e kia whanua. Ko vai e ko whila kepa. Lotang. Mahalo eiki. Whawhetai malau maari e. Na mau i tatakamatong. Pea mea e whanua ke tuku pā. Penesi. Hukalala. E o maa penesi tungi. E o mau whawhetai. Nau hinga beia ke whalanglangi ai a whiona. Pehe pe pa moe hauan. Hono ngāhi nao nao e tala i beho lahi. It's not about us. It's not about us. It's all about you. Ye wafa peho alo sisu kalais. Amen. Ko e whamarara whatawa e Palesiteni ke Konifelenisi Huufi o fulmao no. Ko mea te pū ko eri ki tau tolu ai o tua. Ai o tua o tau tauhi mo tui ki ai. Ko tū ki mua ia i e tau mea ko tōpe. Tonga whanua munu ia. He o tua ake a Sihova. Ko e tua nai whrala ki ai ulak wha. Pea whatuai ho tau whanua. Ko e o tua mo tonga. Ko hok tofia. Tap ki ho Afio. Kingi Tupou ono. Ko e tui o tutonga. Tap ki a kuina nā spau. Tap ki e binis kalauni. Tupou toa ulukalala. Ka maa princess nai takala. Tukā. Tap mo princess i salo de mafleo. Pia lo tuita. Lo tuita ka maa lot baya. Lot whanua. Lot whilakepa ka maa hoi ki o e whanua. Tap ki e paremia me kau minista. Kau whafonga e wharerea. Me kau whafonga whadiplomatika ngai whanua muri. Ki o mo kawatoa Muhammad Apure. Tap me kau taklot ki tope me ngai Konifelenisi whikawaki o Siasí me ot murina. Ka maa e Lotu i tongani. Tap mo Sekelitali Lahi mo e Konifelenisi kakato. Tap ke kau hiwa, ka maa kau whakaf ki tope ki Konifelenisi. Kaya taa ke whakahoko atu. Ai whamadala whakatawa e Palesiteni o Siasí. Ki Konifelenisi hono te au maua. A Siasí silana tau dai nao tonga.
O lau ho tau tāpuaki, me tai ha mai. Ene ui ki tau tolu kotoa, ki e konferenisi koe ni. Whaftai kei whalako I whio lelea Tupou hono, ko tau tui. Ka maa kuina nasi pau. Whaftai he liwa ki lelei mai, ene Afio na me tua pureanga he ahoni. Pe mau lotu ai be, ke malu ene Afio na moho Fale, ki e mea kotoa be, pe mo taimi kotoa be. Ko to mua whafungai atu e konferensi, pe mo Siasí, e tala munu atu, tamatu o tonga, Tupou hono. E amna ki hoko e whaftai o aho, na e whakolo ai a tonga, mo I mea ofurelei, ke kua ngā hono no. Ke tāpoki mai koe ishova mo ne tauhi, ke whakauro mai ishova na whafunga ki ati koe, mo ne alofa. Ke ngai whafunga mai a ishova ki ati koe, mo ne watu ai merino. Ke katoa e ngai whamatara, ke ui mo ngāwe e Siasí, e waha konferenisi wha osi ke ahoni. O kumau kotoa beia he ngāwe e Sekelitali Lahi e tohi a Senituli. E tok mau whainga maari e bea e konferenisi, ke mo toku pakai ki ai. Ka kofi e whamao po pe he whainga maari e koe ni, hangahi mea si. Koe kawenga ngāwe e Siasí. Ko whanonga mai e Siasí e tauni mo e kawenga, koe mea te pū, koe ati ki tau tolu ai o tua. Koe whakamao popoia e mo ui, pēr mo Lotu, I teo e hokosia ai Senituli hono wa. O kou futu atu e kawenga, ke uafe uano, uafe ua fitu, koe o tua matonga. O toa e kawenga ni mi koloa na fuake Tupou laki, koe o tua matonga kou tofia. Te koe whaamu, ke toi lalanga fōu e mui e ue silena, age o tua mo tonga. Mo whamanatu e ngahi visone e Tupou laki, ke whanua mea mono kakai. Ko Senituli ua, oi Lotu I tonga. O tau whawhitai e whai whatu e o tua, ke whanua mea mai Lotu, pe kakato mai ke tauni e tau e uange au, o I riu kawa e tauhi o tua mua, ke tauhi kia shova, ke o tua mui. Ko tumtumu ia e tau whawhitai, ko tau e uange au e tau Lotu ki o tua mui. Pe ko tau e uange au e kloia e whanua I he wholawhola mui ko e tohi tapu. O ki kai ke whangatangata e whiawhia o e kātoanga Senituli wā ke Siasí I kai. O ki kai lau Siasí ai Lotu me Senituli wā. Pe lau kuhai nane kamata. Pe ko hae kau taha whamawhora Lotu. O tau kau ki ai. Ko Lotu, o tau whawhitai ai, ko Lotu lei ai tonga, nai hau mo sisu, pe aku kaunga tonu ki o tau lau maari ai. Ko Lotu ko kloa e o tua mo tonga, pe ko kātoa ngai ni a tonga ko tō pe mo tau o tua. O tau whawhitai ai tonga ko tō pe, o ku Lotu, pe ko tau kātoa ngā whawhitai kātoa e ni, pe ai hoko kwatu. Whakakau kaua ai kau tui kia sisu klaisi. Nai porei ai Siasí e tau ni makuhiri. Pe koe hānai ha whakamu oni ko tau e uange au ai Lotu I tonga. Ko taha e ngahi kawenga koe whakauru I kakai mai o tua mohono pureanga. Ko wholoa e whanonga mai ai Siasí mo I tokolahi maupe ai kau Lotu whanongo pe seti ono noa. I he kau Lotu whehui pe seti pe whanoa. Nai ngā wei ai tamuani ke kakato ai Senituli wā. Ko liwa tokolahi o kau Lotu whehui me pe seti whanoa ke hiki haka pe seti ono noa. Pea holo ai tokolahi o kau Lotu whanongo me he pe seti ono noa ke he pe seti whanoa. Ko hiki pe seti wanoa ai Lotu whehui pea holo pe seti wanoa ai kau Lotu whanongo. Ki konferenisi ko ni, ko lawa hike pesete ni mga fultup ai kau Lotu whehui. Pea koe tāpua kia. Kai ke I hoka tupe ai kawengani ki he kaha u,
Peko te whito ia ngā whakalau maria e Siasí i he tau hoko atu. Ko lau kotoa e tohi tapu. Ko tāo e ngahi kawenga ngāwe e Senituli wā, ke whotutu e ngahi pōkalama, ke lava he toko taha kotoa pe o lau kātoa ai tohi tapu, tō taha pe tu oua, mea senesi kia whakaha. Nai wahe atu e tohi whakawhea ngai e ngahi wahe ki lau whakaha. Pena te whakahoko atu me lau te tapu whakawhanua, mihi ngahi sias whakolo, o whai mihi reti o ma televisione. Ko whainga maari e ke lau, ke whanongo, pea ke mamata, ke tohi tapu kātoa. O ko whamaro ka ti nau tōru lai puke, e whainga maari e teu ke Senituli wā, ke nau lau, mo whanongo, mo mamata ai, ke tohi tapu kātoa. Ko Konifelenisi whatau tolu. Nā tau amana ki kamata e whatau tolu e Konifelenisi o tau ni, ke whailonga iaki ai Senituli wā. Kai mea pango, o te kakato e ngāwe ke konstitutone. O whare mai me Konifelenisi ke troi atu. O kutui, e toki ai hatou tangata muiange, te nau loto ke whai ke kakato. Ko ngāi whatungia e tua e Siasí. O mārohi pēa Siasí mono iwi tauhi. O lahi e langa whalakalaka, e ngahi talasiti, ka o whainga maari e pē ai repa tauhi. Ko whai e ngāwe ki hono whakamahu ngai, totonu e ngahi koloa tauhi ai Siasí. Pe ko whakamahu ngai e ngahi nau Fale i tonga tapu, momuri, kau te kai whakakau ki ai e ngahi wahe whurua i tahi. Pako iai pē me whakafofua ke mauinga kere, o tauhi mo ngāwe a ke Siasí. Ko konga pē ni ko lawa e ngāwe ki ai. O whiunga whakatoa e mahuinga whakapanga, o e koloa tauhi ai Siasí, e Senituli ua ko ni, me ononge au mahiwa miliona, ni makilu, ua mano hiwafe, maa ononga fulu mahiwa. Ko hapot ngāwe ki muri. Kai ai hawhangata, ke tauhi lotu e Konifelenisi ko ni, ko tauhi o ngahi wahe whanua i muri, moho tau kakai, o lotu i muri. Ko hinga lahi bē ko e wā mama o, pe mo kehe e ngahi lao e ngahi whanua, o tauhi lotu ai. Pe mahalo, nā ko taimi ke whakaukau e putu ngāwe ki muri, ke whalahi ne toka ngā, moene ngāwe, ke ia iaha putu ngāwe ki muri. Kai tukpe ke Konifelenisi ki hoko atu, ai tokang ki ai mo e poate ki muri. Whasi kai whamalo. Ko whamalo ki otua e tokoni mo tataki, ke whahau kai whatungiani. Pa ki Siasí e kei whalala mai ke tauhi e lakangani, he tau kuhiri, pia mo tauni. Ko whamalo hi atu ki a whiona, Tupou, pia mo kuina naspau, i tataki mo e whakaloa o e whanua, pia kawai mo e Lotu. O kei monuia e Siasí e wahe mai e a whiona, mo e hoi ki o whanua, a ngahi tofia, ke whaia e tauhi Lotu, pia kumau whakamaro atu. O ko whakamaro ke palemia mo e pureanga, i ngahi kautaha whakapureanga, mo i kai whakapureanga, ka mai ngahi business, e tokon kotoa pe ko lawe e Siasí. O whakamaro ke Sekelitali Lahi, e tō whatungia kotoa pe ko maanu ai e whanonga e Siasí ki a honi. Amusia koe ne ke mei i kuna. Kai whataha me kau whaifkau e mālolo he tauni, mālo whau e ngāwe. O whamalo ke Siasí whikawaki, ngai ke Siasí ngāwe whikawaki, ke ngai Konifelenisi o muri, mālo ho mou kei puke atu ki mautolu he whanonga, o tau whai he tui, pe tau kautaha katoa ai. Pe ke kau whaifkau me kau whafonga, me ka kai kotoa pe o Siasí, mo e whanua, mo e Lotu, mālo ho mou ofa mai, mo tokori mai. Paka whaosi o kua mo whamiri, e tahu iau tai maari ai he mui, ke lawa e whatukiani, e tau whakoloko ni. O tala munua ke whataha e Konifelenisi ki tauni, e mo e kamatanga o Senituli ono tolu, o Lotu i tonga, whakababatu, Palesiteni o Siasí.
Tupou ene Afio e tai ha mai, i tau lotolotonga. Tupou ene Afio ke Tupou ono, hau o e o tonga. Tupou e Palesiteni, ka kokore ke hufanga he whakatapu, ka kato, na e whakahopo atu mei muani. Ka ata ke whakahoko atu a eola o e whiri ki he Palesiteni, ka mo Sekelitali Lahi, a Siasí. Ko e ola ki he whiri o e Palesiteni, o whiri he Konifelenisi ka kato, a whaiwhikau, toke tā te vita koloa i a hawea, ko e Palesiteni o e Siasí. Ko e whiri ki he Sekelitali Lahi, a Siasí, ko whiri i he Konifelenisi ka kato, a whaiwhikau, a difereti a tiola, ko Sekelitali Lahi, a Siasí. E hoa whio o kuatua e whakatangi, tuani, ke a Feitu lalo, a Afio nā, ka Fakanofo, a tangata i Palesiteni, ka mga Sekelitali Lahi, a Siasí. Mahalo. Ia Afio ko whapukai atu ai konferensi, ko malo, e toi Fakanofo, e o lakanga koeni, ke hoko atu e na ngawe, ke tauhi o Siasí. Ke whai ai be tala ofa, ke tauhi ai koni stutone, ke malu ai koni stutone, pe whakaongongo ke iwe lau maare maani ni, mo i whakahino hino e tohi tapu, ke tahu yaki ai Siasí mau whamalo atu. Kore mo mea ki tau whai hai hiwa tui, koe tau Lotu ia mai ene Afio, tolu ngeau hiwa ngofulu e himi, tolu hiwa noa. Ia tua mafi, poto pe au niu, tui o universi, hau e ngai hau, e si hova, mea mai e mau punou, e ke tari e mau Lotu, o malo ia Tupou. Toko kene mawhia ene ngāwe furibe. Toko kene monu ia hoko ahope.
Toko no ngā whiri, ke mo vete vete pe. Toko nau tū ni, ke ririu ke vare pe. Aige wholoa, ange moha ngahi tau, tau whetoko hakoloa, tauhi ho mau hau. E sihova, mea mai e mau punou, ke tari e mau lotu, o marui a Tupou. Meivo te rau whai a toi whawhao e tau Konifelenisi moho tau o tua ke Konifelenisi moho o tua ke tau Lotu e tua mafi ai Afio na uto ke e Lotu kotoa pe pe tokai mananga ke ngai hori kotoa pe a mau Lotu Peo ki kai hamea e taha fufu na ki mea Fiona. Ai ke maa e ngai whakapukau o mau Lotu ai ke iwi lau mare maa nyuni. Kai hau e mau ofa ki a Fiona. Pe tau e mau whranglangi ho hofa maa nyuni. Ia sisu klaisi ko mau eiki. E meni, tau whanonge whorofora me Sekelitali Lahi. Eli no hikto e SUNE. O fulmani mai wahe raki he walu e konga. Ko au koe waine mo nia, te koe tamai koe tauhingo e ia. Long hawa ia te au ki kai fua, o kune motuhi ia. E long hawa au fua, o kune au hani ia, ke asili ene fua. Ko mou tafe sinoi vai en, ki motoru, koe mea i herea kua whai kia te ki motoru. E, ai ke mou nofa mau ia te au, mō au ia te ki motoru. Hangea kui kai ke wha fua ai waa ia te ia pe, o ka pau e kai nofa mau i he waine. E he whoki, e kai te mou lava e ki motoru, o ka pau, e kai te mou nofa mau ia te au. Ko au pe koe waine, ko ki motoru ka ngahe waa. Ko ia unof mau ia te au, muau ia te ia, ku fua lahi ai toko taha ko ia. Hika mawa e muau, au i kai te mou whai hamea. Kai hataha nei kai nofa mau ia te au, ne li aki atu hange koe wa ana. Ia ne mai, e unau tāna ki ngahe mea pehe, o laku ki hea whi, pia au vela.
Ka pau te mō nofu mau ia te au. Ka pau e nofu mau e ngāhi rea ia te mō tolu. Pe neonga pe koe haa te mō loto ki ai. Mō kore. Ia e whai ke te mō tolu. Koe mea koe ia ko whakalangi langi ia ia e ku tamai. Koe uhi ke iku ki ho mō fualahi. Mō mātua ki hoko. Koe kauako a aku. Amen. Si kainga. Koe mō ui whakaristi ane ae o ku ui ki tau tolu ki ai. Koe mō ui a Christ. Pone huhu i mehe anga hala. O whai ho tau whakatapui tūnga ia te ia. Koe mō ui koe au tau hū ki ai. Hono whakahū ki tau tolu ki he kovna ni te whuou. Ai au hoko ai ha tau eiko sisu Christ. Ko tau fotu aki. Ai nane whakamoni ki ai aki hono taa o nā ke hoko o tuuloa ke tai ngata. Koe konga e taha e kovnani teni koe traofa ai o tua o whakakakato eia ia tek tau tolu ai mea kotoa pē nane whakaha ia Christ Sisu koe taki mua mo whakau o e tau tui. Pea ko kei tūla hoko e ne traofa pea ko tau ilo pau a ene lerei ko ia mo whakamoni a ene keresi i e tau mo ui me he aho, ki he aho. Pe he konga e tau tuu mo whakapapau. E kai te tau toi mo ui whakangata ma tau toru pe. Ka te tau mo ui ma ana. Ae nane o whai ki tau toru. Mo whaki e ia ma tau tolu. Ia ui ki tau tolu ke tauhi ki ai. Kai whakakakato ai ngāhi kaweinga kotoa pē o ene haere mai. O tau whakafo ai pē tau tukpā whakatapui ki tau tolu. O whakatewhito ki he tau unu ki he tēpire ai ki. Kai he ahon. Tau whakatewhua whakataha o hangeto koia. Nai whakatefu ai mua e tau ngāhe mātua. E tau whai mo loto whiawhia. Mo whakamāto ato e tau whakafo ou. Ai kovna ni te nai whakamau aki ki tau tolu, ki nau tolu. Mo eni o whakamau aki tau tolu ki he o tua. Koe ai e whunga e tau manatu ki e ngāhe alo ofa ai o tua. Pea mo e whakatoa merie o ene ui. Ki tau sivi mua ki tau tolu. I he māma hono laumari e. O tau ilo e mea na tau vai ai. Moia na tau tono no ai he tau tui. Pea mo e uhinga o kovnani teni. Ke tek tau tolu, ke tau toi whakafo ou. Ke tau whaki ki tau tolu ki e o tua. Koe lotu whakangei o e o tua. Ke tau lotu. Tau hangahare mua ki he tamai, ai o tua e ofa, ai e nane whakatupu ki tau tolu. Ai ene Afio, tauhi mo puke ki tau tolu, a ke ene ofa tai ngata. Ia omi ki a te ki tau tolu, ai māma o iloi, hono langi ia, i he fofonga o Sisu Kraisi. Mau whamaronga te o tua, mau whakaha, koe ki pia whiona. Ki tau whakalangi mua i he keresi a tau e ko Sisu Kraisi. Ai a neonga e mahu ta whea ka nei hoko masiva koe hui ko tau tolu. Ai a nei alu whano whai rei mo mranga e ongong rei o pureanga. Ai a nei tarango fua wa uke he mate. Io ai mate i he korosi. Ai a nei pekia mo mo ui tangat. Ai a nei whakawai matapao he wani ki e kau tui ko toa pe. Ai au ko Afio mi he tau kup tō matau e o tua. I he langi ia o e tamai. Tau whiawhia mua e whiohi o lau maari e maa ni o nia e ki. Koe mauanga o e mo ui. Pea kutupu ai o tau whanau i ki he whamiri o e o tua. Pea tau hoko e ngā he kupu e sino Kraisi.
Ko ni whakamoni o whakatonuhia i ki tautolu. Ko hono poto o kune ako ne kina ki tautolu. Ko hono iwi o ku whakakau kaua ki tautolu. Pea ku ke tataria i pē ke whai o mahulu atu. I he mea kotoa pē te mautangi mo tautapa ki ai. Whai ki Lotu whakalongo. Koe Lotu whawhetai, o mea ki o runga ke tau whawhetai ki o tau otua, he lo lahi o ni ngahi alo o wha. Ke tau Lotu, e o tua koe mauta mai, koe matawai o lerei ko toa pē. Ko ke alo o wha hawhi i tau raro ke te mautolu. O i kai ngata pē he tau pē koe na ko alo atu. Ka e ngahi tau ko toa pē o e mau mou i. Ko atu mau whawhitai. I o alo o wha ngongo fua. Ko whawhono aki ho mau ngahi aho. Ia mau tū tai he taimini mo e Feitu uni. Ko ke o mo e uhinga. Ia ke Fakanofo ki mautolu, he mamani o ku whonu i ho langi. Ko ke whakawhie maaria ki mautolu, aki o mau ngahi, kai ngā ofi, ngahi kau mea. Ia ko whai ho mau tauhia i he nima, mo i tokanga, a ho mau kau ngā whanonga. Ko ke tuku i ho mau loto, ke mau viviri atu ki ene Afio nā. Whataha mo whaki mai ho merino. Ko ke huhui ki mautolu. Ia ui ki mautolu ki haui maarunga ia Kraisi Isu. Ko ke omi ki ate ki mautolu ha whainga maarie. I he whiauhi o lau maarie. Ia mo e whakamooni o Siasí. Ko ke hoko mai koe māma i he lotonga o e whakapouri. Ia i he mamahi mo e ahi. Ko ke hoko koe makatū mārohi. Pē mau ngāhi whia. Ko ke hoko koe koto whakatua meri hounga. Ko ke manatua pē ki mau tolu he mau whakangaranga loi ai Afio nā. Ko ke taupiri mai i he mau hola mea te koe. Pa ke whakawhetau laki mai mo e whakamore he mau situa mea te koe. Pai ho kātaki fuoroa mo e mohu o ho keresina. Pamore mo tolu whainga maaria ke tūru tui. Pai kai pa mo mea pe kilaro. E tau vete tau ngahi anghala. Ki tau taktaha siwi mua ki tau tolu he a o tua. E tau vete whakamāto ato e tau ngāhi angahara. O whai toka ngai ho tau loto. E ria nā tau kākā ki tau tolu. O tau tua awhangai mehe ene Afio. Ke tau Lotu. E o tua koe mauta mai. Ko ke whatua whaunga o moui mau tolu. I ho alo whaanga. Mau vete atu mo Lotu whakatomala mooni. Ai mau tōtō ohi ke ako mea te ia. Ai mau whakatou pīkoi ke mui ke te ia. Ko ke whorowhora mai o ui, ka ko i kai te mau whakaongo atu. Ka ko mawhaa mai ho ni maa ke te ki mau tolu. O whou i ho mau kaunga whanonga. Ka ko mau whakatare i pē. Ko lahi e mau mau tāpua ki. Kai si e mau whakawhitai. Pea ko i kai ke mau ke i tāu. Mō ofa o ko i kai ke ririu. Whamore i ki mau tolu. O ko mau tau tapa atu i he masive o e mau fotu i ho ao. I he moko te ila.
E moko teilo mo e siokita o e maungahi lotu, a e mau whakatae kuhaa, mo e mau siake ai whiohi, mo e ngahi maunga keresi, a e mau mārua loi, mo e mau loto pē ke oua, te mau ilo, aho o ngahi whunga. O more ki mau tolu, ha mau inoa, ha mau taimi, e ko ha mau ngau e hala aki o mau ngahi tufakanga. O more ki mau tolu e kai ke mau loto, ke i kuna e kovi aki ai rerei, a e mau holomui me he kolosi. More ki mau tolu i he tai e mau whahoko. Ofa ke au atu, ko uhi ko ki mau tolu. Pea ko mau tokanga whamama pe, ki ngahi whihala ki mo ngahi mama. Nei kai kautonu ki a te ki mau tolu. More ki mau tolu i he mau pipiki, ki ngahi mea ku wahe ki mau tolu me he kakai ke he. Pea mo e mau whakatupu whaingata o e mau nonofa whakataha. Pea i he riaki. Ke mau tokanga ke mau ngahi tuuni, ko i kai ke whakapoto. Mo e mau wawe ke he tali whakahala ia i hakakai. Pea ko ha mau tō ohi i he tali oha kore whakamore. Ka pau ko te kiai ke mau kamata hafuaki. Ka pau ko mau tauhi o mau loto haloto mamahi ki hataha. Ka pau ko te kiai ke mau whai ha whakarelei. Ka pau ko mau whai wawe ki ha tautea o e kau whai hala. Ka mau whai tuai ki he whai o e whakamore. Ki tau takitaha vete whakalongolongo. O whai e tau kore whakamore ki e o tua. Alo fa mai ke te au e o tua, o ange koe mohu, o ho alo o wha ongongo fua. I o whakatatau ke lahi, o ngahi whai manawa o wha. Ke toka e ku ngahi mau lao, ke mātua ki whamaa e ku ngahi whai kovi. Ke whamaa au mihe e kuanga hala. Whakatupu haloto maa e o tua, ia whafo waki, halau maari e totonu ia te kita. Raksione vai uraki vesi ni maa ki hongo fulu. Ko e ni e whikauna mau whanonga mea te ia, o tara kia te ki moutolu a eni. Ko e o tua koe mama, pia kui kai hamo moi whapuri i he ene Afio. Ka pau tau pehe, tau whiohi moia, ka tau whau e he pouri, tau loi. Pea au ki kai te tau whai ai moni. Ka pau tau whau i he mama, pea au tau whiohi, ai taha, moe taha. Pea koe ta o sisu klais kono alo, o kune whakamaa ki tau tolu, me he anga hala ko toa pe. Ka pau tau pehe, au ki kai ha tau anga hala, tau kāka i ak tau tolu. Pea koe kai ki a tek tau tolu ai moni. Ka pau tau vete tau ngahi anga hala. Koe ne anga whakamooni tala awha, moe ne anga Feitu tonu. O kuna kau ke na whakamore tau ngahi anga hala. E ke ne whakamaa ki tau tolu. Me he whai hala furipe. Ka pau tau pehe koe kai tau whai anga hala. Tau pehe koe loi a ene Afio. Pea o kui kai a tek tau tolu a ene wholofora. Mo mea bilalo tau whiwa e tolu me au walungu fulma walu e himi. O iau e ofa e o tua kune fuka pu iau. Alui mui pe mo mua to hema mo to matau.
mai vesi whanongo hoku atamai o tukumu aho ili fia. Ko sisu o kureo mai, ko hai ala o fia. Kone whiri au maana I taimi mo I tāniti, e I kai tene tai tokanga, pe ngalo ene tamasi. Korea ke mo mea hake, ke whae e tau fuakawa ki o tau o tua. Ke whae e tau fuakawa. Pea koe nisi ka inga o whaanga, ki tau ununu atu mua mo Lotu whakapapau, o whae e tau fuakawa ki o tau o tua. Pea tau ai ai hamonga o Kraisi ki ari tau tolu. Pea koe ai hamonga ko ni ki ari tau tolu kuhinga ia. Ko tau mātua ki Lotu whie marie, ke te Fakanofo ki tau tolu ke potu, ke tau iai, moi ngāwe ke tau whai. Pea ko ia toko taha pē o ki ai, ho tau whakatu marie. O kulahi a ngahi ngāwe a Kraisi ke whai, o whaingofua e nihi, pea whaingata e nihi. Ko nihi o kulang ia, ko nihi o kulumai. Ko nihi o hoa mo tau manako, whakainatula, mo tau tokanga. Pea koe ni e whakatau whepaki mo tau loto. I ni e whakatau whakawhia maari e kia Kraisi mok tau tolu. Kai he ni e kai hoa mo i whinangalo o Kraisi. Tūke o ka pau te tau whakasika ka i ki tau tolu. Ka ko iwi ke whaia ke ngahi mea koto ko ni. O pau ke omia ia Kraisi. O kune whai o tau whakaukawa. Koe ke tau whaia e whakawa. Ai o tua ko ho tau tulu ia. Tau whamamua ho tau loto ki he o tua. Pe tau whaia e tūtua ni e whunga hono iwi. Ke oa nā tau tue holomui. Pe e whunga e tau teu ki ai. Tau whailewa he taimine tau tukulolo. Tukulolo ka kato ki a te ia. I he Lotu whalala mo oni. Ki ene keresi. Pe ene ngahi tala o wha. Mo tau tulu tui hi whakilalo. Whainga mai o tuldoi, e gai bake mea hivo. E I koe o tua ko te mai tai ngat. Ai e ko ke ui ki mau tolu ia Sisu Krais. Ke mau kau ngā inasi e whakawa mohu alo whani. O mau ai ki mau tolu mo e fia. Ai hamonga o e talango fua. Peke mau kau tuhunga he mau ofi ki ha whiona o bibili atu. Ke ilo I ho whinangalo hauhawa. O I kai ke mau kei o mau tolu. Ka o kai a whiona. Ke tau lau whata. O kui kai te kei o kuau. Ka o koe a whiona tō tahape. Tu kuau ki ha potu te ke whinangalo ki hai.
Pe whatu au whata moia te ke hoi fua ki ai. Tu mai ha mea ke whai, tu mai ke fua sia whia maari e. Tu mai ha ngau e ke whai ma au, pe tuku pe au o e whai ha mea, ko i ko koe. Ki haa ke ki ko i ko koe, pe whakatoa ki lalo ko i ko koe. Ki whonu pe maha, ki mau mea kotoa, pe i kai mau ha mea. O ko luwa atu ai mea kotoa ki atu koe, mo whai te riha. Pea koe ni e o tua whonu hilang lang ia, koe ta mai aro, lau maari e maun oni. Oku koe, pea o au, ofa mai eki, ke pefo ki he mani, e meni, mo mea ki lunga. Tō mua humbo ngahi loto. Ki tau whawhitai mua ki hei ko tau o tua. O tau mo tu tonu pe ka tau whatungi atu tonu ke whai. Ke mau whai ai whakawhitai ki atu koi he pot kotope, mo taim kotope, ki e Afiona. E i tamai top tapu, mafi, ko tua ta ngata. Tau kau whata. Ko iau mau kau whata me kau angelo. Me kato e whahinga o hewani. O whakaha mo whakalanglangi o whawhalanglang ia. O whai e be o whawhitai. Mo behe. Maonioni. O maonioni. O maonioni a eiko tua o ngai hoste. Pea whona hewan mo mamani i ho langlangi. Koe Gloria gati koe, a eki whungan maalunga, e meni. Maro, tau teu, ke whae e oho mohe a eki.
Korat ke pai me tau hiwa. Hike tau mawha. Whawe mo ho igi. Whawe de conference kakato ke mo mea mai. Ke whakabau e kovinani te me whokawa ko tau whai. Ke ai o tua ki tau tolu. Pea o tau tolu. Aho tau o tua. Maro bido. Pai ma tau hiwa. Those of you who wish to partake in this gift of life, please come forward and receive the Holy Sacrament, the offering of God for His people. May I Hiribe o mawa e maa pe me waine. Me a Fakanofo ngā whai ha Lotu. Ke tau tok whai whakakatoa pe Lotu. Whatapui ki tau tolu. Ke mui e ka hau. Ki ongo o papai tolo ki ai pe mo e te piri ai ko steu teu. Mo tolu tu e ngai teri ti mo wof mai pe ki ai ke pe ka whai whakau. O atu e omo e ki ke mo inasi ai. Sino tau e ki na whako hiko tau tolu. The body of Christ which was given for us. Take and eat in remembrance of Him. Likewise, the blood of Jesus poured for all of us. Drink it. Take it and drink it in remembrance of Him. Sino tau e ki na whako hiko tau tolu. Mo toe nau kai. Tata aena, tō inu. Katakat kau whaifkau, ki ongo paretolo, toko niat ke kakai o ki tua.
mukata ke fai tolo e tokon ke kakai. Malo sino tau eki na whaku ko tau tolu. Ke maano tātaa. Mo mea mai. Kawai boha ke fai tolo tokon ke kakai malo sino tau eki na whaku tau tolu mono mai to kai inu no tata silaya ke fokawa ko tau fai Kia tau tolu ai o tua ki tau tolu. Whapidai eki. Malapa pe ki tau whai kovna nite mo o tua lahi. Malo Halo Fahiva. Sino tau eki na whako ki tau tolu. Mo mea mai. Koe ea mai e mo ia Feitu. Koe be ko Sisu Christ ka alo yo tua. Oro sino mo no tata. Ia no tala ofa. Tau whai be koe whamanatu ka deia. Tau ia deia be a tāpuaki. Koe hokosia e mou tāngata. Malo. Sino tau eki ne whako ki tau tolu. Mo mea mai.
sino mo tau iki. Hau mo loto tui, wha whitae. Tari pia maari e fu me au. Ko hai ki taua ke whaiaha whelau au tua. Ka ko tau tua ka tua lelei, ka tua la. Kono whinaro ke wana tau mate. Ka tau mau e mo ui. Koe nei mau e mo ui. Mau alui po mi o lunga. Kono tala o wha. Kaya hataha e kai doi fie kaya. Kaya hataha te ne mau e mo ui. Kaya mo ui o tae ngata. Maro. Body of Christ given for you, take and eat in remembrance of him. Muri. Malo. Cosa tua, Malo iki. Saya, kamu kagak. Malo Huufi. David Fale inasi e sino mo tata tau iki hira e Lotu koe ni pete tau whaile wae Haleluia lahi whitonga kai beia ai gloria ke tau Lotu e koe mauta mai whakahewani koe mautolu ko kauta mau eki
O mau kore a Feitu lau mai o tali mau Feitu lau Fakanofo. Peko mea inga ngato e pekia o alo. O whake mau e ki mau tolu. Mo Siasí koto be. Ai whamare more mau ngā heanga hala. Me ngai fua koto be o de mamahi. Ke mau tui hono tātaa. Peko ni eki mau tuku atu ki mau toloni ka te koe. A mau lau maari e mo mau sino. Ke hoko koe Feitu lau tap mo ui. O mau kore, ilonga ki mau tolu ku mau kau i sākala menita boni. Ke mau whonu i ho o keresi. Mo tāpua ki whahewani. Pene o mau tae tāu ki atu ki a whiona mo mo i Feitu lau e ta. He koe fufunga hala. Ka mau kore atu pe. Ki re mau e mau whatukiani o e siwi ha mau tāu. Ka ki aru whamare more mau hia. Ia Sisu Christ ko mau eiki. Ai au whakatuai ki awhi whiona ki ta mai alo me lau mare maani oni. Ai whakapapa ia whabe mo tu gloria. Pe behe ta mai mafi o lau i konga pe ta ngata. Amen. O mea ke tau whai hallelujah lahi.
Ko nonga tua ek mama te tai o te mai ko to be. O de malu tau Lotu ia klai sisu. Peki hoko mai mafi o tua ko te mai mo alo mo lau mare mauni oni. Kia ki tau tol ko to be o ta ngata. Ameni. Ko e kakato i pei e programa whamawhala rea tonu ko ia o e whiawhini. Pea me he Fale Lotu Senituli, pea me Saione, i he oua Lotu Huufi ko ia Konifelenisi hono te au maua o e kanga Lotu e Siasí wesiria na tawatai na o tonga ki he tauni. Aia ko e pea mahono whiri ai pe ko ia o e Palesiteni, pea po e Sekelitali Lahi o e Siasí. Aia ko e whiri pe ai Right Honorable Reverend Toketa Te Vita koloa ia havea, ko e tangata ki Palesiteni a Siasí. Siasí wesiria na tawatai na o tonga pe he foki ki he Sekelitali Lahi, to e whiri pe ki ai Reverend Arifureti Atiola. Fi e whamalo ia pe tau ngahi kautaha businessi. Tiu kauli, pea mo e Kauli and Sons, pe foki a Nau Mau, pea mo e New City Comfort Zone Party Rentals, pe foki a Robina Nakau, pea mo e kautaha Fexco Pacific Tonga, and Western Union, pe ki e Siaola Quality Furniture, Dateland Transem Shipping, pe foki a tauta i Pakulaa, pea mo Kosiri o Hihifo, mo e Siasí wesiria na tawatai na tonga, pe foki ki he potngau e statistika a tonga. Whawhangai te kau whawhatongi e hawani, mei he reti o mo televisione tonga. Me he tau wawau Senituli, whamaratu koe Senituli wa Lotu, mei Saione. Whawhatongi atua i a temisiane mani, lo peolo tau mo ua, ko Soni wahi lama, usa ia skin, pe whoki a vai moa na mori, kau Kevin Lea, malopito mo mea mai, ka mo mea